Аван-и, сывлӑх сунатпӑр пӗрне те. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, тантӑшсем. Пирӗн килес эфирта ача-пӑча хыпарӗсем Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм. Сирӗнпе яланхи пекех эпир Мария Адюкова тата Даниил Патшин ҫамрӑк корреспондентсем. Сирӗн Чӑваш Енри пултаруллӑ ҫӑлтӑр ҫулӗпе ҫирӗп утакан ачасемпе паллашас килет-и? Вӗсем мӗнле ӗҫпе палӑрнине пӗлес кӑмӑл пур-и? Апла пулсан сенкер экран сассине ӳстерсе меллӗн вырнаҫса ларӑр. Эпир пуҫлатпӑр! Маша, аса илтерер-ха телекуракансене, мӗншӗн-ха пирӗн кӑларӑм «Ҫӑлтӑрчӑксем» ятлӑ? Эпир ҫӑлтӑр пулма ӗмӗтленекен ачасем, урӑхла каласан, ҫӑлтӑрчӑксем. Ҫитӗнсен ҫутӑ ҫӑлтӑр пулас тесен мӗн тумалла-ха? Сӑмахран, шкулта вӗренсех ҫак ята тивӗҫме пулать. Шкулта? Маша, пирӗн каникул пуҫланнӑ вӗт-ха. Эсӗ халӗ те вӗренесси пирки калаҫса ларатӑн. Вӗренӳ пирки самантлӑха манма пулать-и вара? Мӗншӗн пулмасть? Каникул сӑмахӗ хӑех пире канма тата кулма хистет-ҫке. Ну, Данил, кану тапхӑрне ун пек ирттерсен кайран Крыловӑн юптарӑвӗнчи пекех «Лето красное проплело, оглянуться не успела» пулать. Маша, ан ятла-ха мана. Ҫӗртме уйӑхӗнче эпӗ сӑмахран шкул ҫумӗнчи лагере ҫӳретӗп. Унта эпир канатпӑр, кулатпӑр кӑна мар, шухӑшлӑва та аталантаратпӑр. Ҫамрӑк телекуракансем те ҫуллахи каникула усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Вӗсем республикӑри тата шкул ҫумӗнчи лагерьсене ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫри пӗрремӗш шкулта пулчӗ. Унти кану лагерьне нумай ача ҫӳрени пирки пӗлтерчӗҫ вӗсем пире. Лагерьти пурнӑҫ кашни кунах зарядкӑран пуҫланать. Ӑна уҫӑ сывлӑшра хаваслӑ юрӑ-кӗвӗпе ирттереҫҫӗ. Ачасем вӑй-хал пухаҫҫӗ, кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ирхи зарядкӑран никам та юлмасть. Эсир лагерьте кашни кун зарядка тӑватӑр-и? Яланах тӑвас килет-и? Зарядка каждый кун тӑвапӑр, зарядка лайӑх. Килте эп пӗччен зарядка тӑвап, кунта ачисемпе зарядка тӑвап, лайӑх. Пирӗн отряд пысӑк, апельсинка ятлӑ. Унта нумай ача ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн вожатый Максим, вӑл лайӑх ҫын, пире пулӑшать, вылять. Зарядка хыҫҫӑн ачасем тутлӑ пӑтӑ ҫиеҫҫӗ. Унтан шкул лапамӗнче сасӑ-кулӑ кӗрлеме тытӑнать. Кашни кун тӗрлӗрен иртет кунта. Ачасем ӳнер ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, вӑйӑ выляҫҫӗ. Лагерьте вӑхӑт сисӗнмесӗр иртет. Хӗрачасемпе арҫын ачасем пире кану тапхӑрӗ пирки хаваспах каласа пачӗҫ. Футбола, волейбола выляма, бассейна ишме ҫӳреме юратнине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Катя, сана лагере ҫӳреме килӗшет-и? Ага, мана питӗ килӗшет. Кашни кун ҫӳретӗп. Мӗн-мӗн тӑватӑр лагерьте? Зарядка тӑватпӑр, апат ҫиетпӗр, вӑйӑсем вылятпӑр. Лагерьте ачасем спорта юратма, туслашма, ҫутҫанталӑк илемне курма, тӗпчеме вӗренеҫҫӗ. Ҫак кунсенче шкул ҫумӗнчи лагерь хӑйӗн ӗҫне вӗҫлет. Ачасем ҫулран ҫул юратнӑ кану утравне килсе тӑма сӑмах пачӗҫ. Ҫӑлтӑрсем кӑларӑм валли Настя Ларшникова, Лиля Львова тата Николай Скворцов. Ҫулла пӗрисем лагерьте канаҫҫӗ пулсан, теприсем аслашшӗ-асламӑшӗ е кукашшӗ-кукамӑшӗ патне яла васкаҫҫӗ. Эпир, ял ачисем, темиҫе куна та пулсан Шупашкара ҫитсе килме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн республика та ҫав тери мӑнаҫлӑ. Тӗп хулара ҫеҫ мӗн чухлӗ кӑсӑклӑ та илемлӗ вырӑн. Ҫапла, Ҫулсеренех Чӑваш Ен чечекленсе пырать. Сӑмах май, ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пирӗн республика кунӗ-ҫке. Ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламлатпӑр пурне те. Хулара-и эпир, ялта-и, уявра-и е ҫук-и, тимлӗхе, самантлӑха та ҫухатмалла мар тесем. Кану тапхӑрӗ пире савӑнӑҫ ҫеҫ парнелетӗр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки манмалла мар. Ачалӑх теттесӗр е хальхи йышши выляв хатӗрӗсӗр иртни вӑл пирӗн пек ачасемшӗн тӳпе хӗвелсӗр пулнӑ пекех, анчах вӗсенчен кашни усӑллӑ мар. Пурнӑҫ питӗ хӑвӑрт аталанать. Паянхи ачасем виҫӗ урапаллӑ велосипедпа мар, паян пач урӑхла ҫулҫӳрев хатӗрӗсемпе яранасшӑн. Скейт, самокат, велосипед тата ытти те. Ҫуллахи тапхӑрта вӑхӑта хаваслӑ ирттерме мел чылай. Халӗ тата нумайӑшӗ электросамокатпа туслӑ. Анчах пирӗн ачасен вӗсемпе ярӑнма юрать-и? Ку ыйтӑва эпир халех тӗпчетпӗр. Электросамокат текен хатӗр пирӗн республикӑра кӑҫал анлӑ сарӑлчӗ. Унпа ҫил пек вӗҫтерсе кирлӗ ҫӗре ҫитме май пур. Анчах ҫакна астумалла, 18 ҫула ҫитменнисен электросамокатпа пачах ярӑнма юрамасть. Пирӗн хулара питӗ нумай прокат пункчӗсем. Хӑҫан эпир пӗрле тӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫак самокатсенчен те яланах ачасем те ярӑнасшӑн. Самокат ҫинче ачасем иккӗн ярӑнса пыраҫҫӗ. Пӗчӗк ачи малта, ашшӗ-амӑшӗ хыҫалта. Ҫавсене яланах чармалла та инкекрен ҫӑлса хӑвармалла ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ачасем валли ятарласа хатӗрленӗ самокатсемпе ирӗк панӑ вырӑнта ҫеҫ ярӑнма юрать. Кану тапхӑрӗнчи хӑрушлӑх йӗрки пирки асӑрхаттарса хӑварар-ха пирӗн телекуракансене. Пирӗн хулара питӗ ярӑнма набережнӑй туса панӑ ӗнтӗ, Московская набережная. Унта специальный велодорожка та пур, специальный самокатсем валли те пур, ҫынсене ҫӳремелли те пур тата роллерсемпе ярӑнмалли пур. Хулара ҫавӑн пек пирӗн дорожкӑсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӑхсассӑн велосипедпа ҫӳренӗ чухне яланах асӑрхануллӑ пулмалла. Велосипед ҫӳренӗ чухне пешеходный переходсене кашни чухне ҫуран каҫмалла. Велосипедсен яланах юнашар пултӑр. А ҫамрӑк ачасем пирӗн ӑна пӑхӑнмаҫҫӗ, велосипедпа та ҫак пешеходный переходсене ярӑнса каҫасшӑн. Велосипедпа е самокатпа ярӑнма, паллах, питӗ хаваслӑ. Анчах хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки манмалла мар. Ярӑннӑ чухне шлем тӑхӑнмалла, кӗлеткен ытти пайӗсене те амантасран сыхламалла. Тимлӗ пулмалла, ӑнсӑртран автомобиль ҫулӗ ҫине ярӑнса тухассинчен сыхланмалла. Ҫулла, каннӑ вӑхӑтра хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмаллине пире шкулта пӗрре мар асӑрхаттараҫҫӗ. Выляса шӑрпӑк тытакан ҫӑмӑлттай ачасем те пур-пӗрех тупӑнаҫҫӗ ҫав. Ун пеккисене хытарсах калас килет. Шӑрпӑк вӑл тетте мар, кӑна манар мар. Килте, вӑрманта, ҫыран хӗрринче, ҫул ҫинче хамӑра мӗнле тытмаллине ҫӑлавҫӑсем тӑтӑшах аса илтереҫҫӗ. Вӗсем пӗчӗккисемпе тӗл пулусем те ирттереҫҫӗ. Вӑрманта ҫухалса кайсан мӗн тумалла? Хӑш ҫырлана ҫиме юрать, хӑшне юрамасть? Ҫак тата ытти ыйтӑва халӗ Шупашкарти 36-мӗш шкулта вӗренекенсем ҫӑмӑллӑнах хуравлама пӗлеҫҫӗ. Вӗсем «Хӑрушсӑр ҫулла» ятпа иртнӗ тӗлпулура усӑллӑ пӗлӳ нумай илчӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем хӑрушӑ лару-тӑрӑва лекес мар тесен ачасемпе ҫумра яланах аслисем пулмаллине палӑртрӗҫ. Похода кайнӑ чухне пӗрле телефон е GPS-трекер илмелле. Ҫак хатӗрсем аташса кайсан тӗрӗс ҫул ҫине тухма пулӑшаҫҫӗ. Ӑшӑ тумтир, шыв, апат-ҫимӗҫ ҫинчен те манмалла мар. Паян питӗ интереслӗ мероприяти пулчӗ. Эпир хамӑра вӑрманта мӗнле тытмаллине вӗрентӗмӗр. Ялан асӑрхануллӑ пулмалла. Инкек е хӑрушӑ лару-тӑру сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла. Хӑраса, именсе тӑмалла мар, кӑна ҫӑлавҫӑсем тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Ҫу кунӗсем сурансӑр, телейлӗ иртчӗр. Тӑраниччен выляр та кулар. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Ксения Нягина тата Николай Скворцов. Маша, ман шутпа, ташлама е юрлама пӗлсен те ҫӑлтӑр пулма пулать. Ну, ташласа кӑтарт-ха апла. Сан ҫине пӑхӑп та унтан калӑп. Ҫук, ҫук, ҫук. Манран пулмасть. Эпӗ гитарӑпа калама ҫеҫ пултаратӑп. Шӳтлетӗп ӗнтӗ. Эсӗ ахалех маттур. Муркашри ача-пӑча ӳнер шкулӗнче те сан пек пултаруллӑ ача нумай. Вӗсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ, музыка инструменчӗпе те калаҫҫӗ. Салам, туссем! Пултарулӑх тӗнчинче маттур ача нумай. Хальхинче эпир сире Муркашри хастарсемпе паллаштарӑпӑр. Кашни ачарах мӗнле те пулин пултарулӑх пур. Юрӑ-кӗвӗ е ташӑ-и, ӳкерӳ-и, ӑсталӑха тупма тата туптама ӳнер шкулӗсем пулӑшаҫҫӗ. Муркашра та ҫавнашкалах. Кунти ӳнер шкулӗнче вун-вун ача хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫлама пултарнӑ. Вӗсенчен пӗри Виолетта Бельская. Виолетта, эсӗ пианинопа питӗ илемлӗ вылятӑн. Кам вӗрентнӗ-ха сана? Эп искусство шкулне 5 ҫул ҫӳретӗп. Мана Ефим Луиз Николаевна вӗрентет. Мӗнле конкурссенче палӑрнӑ эсӗ? Эпӗ нумай конкурсра хутшӑннӑ. Мана ытларах «Вдохновение» конкурс килӗшрӗ. Пурте пӗлекен «Катюша» юрӑ-кӗвӗне те шкулта час-часах илтме пулать. Ку ахальтен мар. Саша Волков, ҫамрӑк баянҫӑ, ҫак юрра питӗ кӑмӑллать. Ҫулӗпе кӗҫӗн пулсан та вӑл хӑйне чӑн-чӑн ӑста пек тытать. Мӗншӗн-ха эсӗ баянпа выляма вӗренес терӗн? Мӗншӗн тесен ман ҫемьере асанне купӑспа та, баянпа та хитре калама вӗреннӗ те, эпӗ те вара баянпа тата купӑспа калас терӗм. Ҫавӑнпа эпӗ искусство шкулне вӗренме кӗтӗм. Баянпа выляма маншӑн интереслӗ тата мана баянпа выляма шутсӑр килӗшет. Баянпа выляма йывӑр-и? Мӗн пӗлмелле-ха кунта? Баянпа выляма йывӑрах мар. Эпӗ шутланӑ тӑрӑх вӗрентсен веҫех пулать. Чи кирли кунта нотӑсене пӗлни тата калама пӗлни. Саша, ӳссен эсӗ кам пуласшӑн? Эпӗ ӳссе ҫитсен ялти клубсенче тата хулари концертсенче выляса парас тесе шутлатӑп тата баянист пуласшӑн. Маттур, ӑнӑҫу сунатпӑр сана. Тавтапуҫ. Тӗрлӗ музыка хатӗрӗпе туслӑ ачана курма пулать кунта. Гитара маҫтӑрӗ те чылай. Вова Иванов, сӑмахран, ӳнер шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ ӗнтӗ. Ҫапах халӗ те чунӗ унӑн тӑван тӗпеле туртать. Вова пек хастар пулса алла диплом илме ӑнтӑлакан тепӗр хӗрача, София. Вӑл ҫав тери маттур. Конкурс-фестивале кайсан диплом грамотӑсӑр таврӑнмасть. Эпӗ гитарӑпа калама юрататӑп. Манӑн юратнӑ кӗвӗ «Звездочки» ятлӑ. Вӑл лӑпкӑ, романтикӑллӑ. Манӑн та гитарӑпа калама вӗренес килет. Йывӑр-и вӗренме? Ҫук, йывӑр мар. Тӑрӑшсан пулать. Эпӗ иккӗмӗш ҫул кунта ҫӳретӗп. Ҫӑмӑллӑнах вӗрентӗм гитарӑпа калама. Юра ҫеҫ мар, ташша та ӑста Муркаш ачисем. Вӗсем чӑн-чӑн ҫутӑ ҫӑлтӑрчӑксем. Эпӗ ташӑпа 5 ҫул туслӑ. Ман шутпа, ташлама пӗлни питӗ кирлӗ. Сана мӗнле ташӑ ытларах килӗшет? Эпӗ чӑваш, вырӑс тата мексика ташӑсене пӗлеп. Мана ытларах Мексика ташӑ килӗшет, вӑл питӗ эффектлӑ. Пулас ӳнерҫӗсем вара ҫуллахи тапхӑрта плейнерсем ирттереҫҫӗ. Уҫӑ сывлӑш вӗсене тӑван тӑрӑх илемне тата лайӑхрах курма пулӑшать. Ҫӑлтӑрсем кӑларӑм валли Настя Ларшникова тата Николай Скворцов. Мӗнле маттурсем, тӗслӗх илмелӗх пур. Арҫын ачасем ытларах хӑйсен ҫӑлтӑрлӑ самантне спортра шыраҫҫӗ. Тӗрлӗ вӑйӑ выляма, спорт тӗсӗпе туслашма ҫулла уҫӑ сывлӑшра тата та лайӑхрах пек туйӑнать. Килӗшетӗп санпа. Тус юлташсемпе кашни каҫ пуҫтарӑнса футболла вылятпӑр. Пӗринче ҫапла пӗр вӑйӑра виҫӗ гол кӗртрӗм. Пулас чемпион мар эсӗ? Ан вӑтантар-ха. Пӗлетӗн-и, халӗ сӑран мечӗк ӑмӑрту иртет. Хальлӗхе ҫамрӑк футболистсем республикӑри тантӑшӗсемпе тупӑшаҫҫӗ. Унтан чи ӑста ушкӑн ҫӗршыв шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗ пулассишӗн тупӑшӗ. Спорт вӑл ҫирӗп сывлӑх вӑй-хал ҫӑлкуҫӗ. Кану вӑхӑтӗнче ачасем урамра чупаҫҫӗ ҫеҫ мар, тӗрлӗ ӑмӑртӑва та хутшӑнаҫҫӗ. Хальхи тапхӑрта футбола выляма кӑмӑллакансем республика шайӗнче иртекен сӑран мечӗк ӑмӑртура тупӑшаҫҫӗ. Чӑн-чӑн футболист ачаранах паллӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех мечӗк тапса хапхана гол кӗртекенсем пысӑк ҫын пулсан та ҫак спорт тӗсӗнчен уйрӑлмаҫҫӗ. Ӑсталӑха туптама вара ӑмӑрту та пулӑшать. Кунта пӗр-пӗринпе вӑй виҫме пулать-ҫке. Сӑран мечӗк ӑмӑртӑвӑн историйӗ пуян. Ӑна 1964 ҫулта Раҫҫейри паллӑ хапхаҫӑ Лев Яшин пуҫарнипе ирттерме пуҫланӑ. Халӗ те 50 ҫул каяллахи пекех ӑмӑрту ҫамрӑк спортсменсене спорт лапамӗсенче пуҫтарать. Республика шайӗнчи ӑмӑрту виҫӗ тӗрлӗ ӳсӗмри ачасен хушшинче иртет. Аслӑ ушкӑнри спортсменсен вӑййисем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Эсир сӑран мечӗк ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут килтӗр-и? Эпир ҫак ӑмӑртӑва кашни ҫул хутшӑнатпӑр. Эпир питӗ тӑрӑшса хатӗрленетпӗр. Халӗ эсир мӗн тӑватӑр, хумханмастӑр-и? Пин часах вӑйӑ пуҫланать. Вӑййа хатӗрлетпӗр, кӑштах хӑратпӑр. Ӑнӑҫу сунатпӑр сире, ҫӗнтермелле пултӑр. Тавтапуҫ, ҫӗнтерессе шанатпӑр. Республика шайӗнчи ӑмӑртӑва 17 тӑрӑхри ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Хальхи вӑхӑтра вӑйӑсем тӗрлӗ ял-хулара иртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти спортсменсем патне, сӑмахран, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Вӑрмар тӑрӑхӗсенчи ушкӑнсем килнӗ. Пӗрремӗш вӑйӑра Сӗнтӗрвӑрри ушкӑнӗ палӑрчӗ. Эпир пӗр команда, эпир пӗрле вылятпӑр, тренировкӑсем пӗрле ирттеретпӗр. Ҫавӑншӑн эпир ҫӗнтертӗмӗр. Хӑвӑрӑн туслӑ ушкӑн пирки каласа пар-ха пире. Пин ушкӑнра 12 ача. Эпӗ вӗсен капитанӗ. Эпӗ вӗсене кашни матча настраивать тӑватӑп. Ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр. Камран тӗслӗх илетӗн-ха эсӗ? Маншӑн тӗслӗх. тете Никита ятлӑ. Вӑл мана футбол выляма вӗрентнӗ. Эпӗ ун пек пуласшӑн. Сӑран мечӗк чи хастар та маттур ҫамрӑк спортсменсен ӑмӑртӑвӗ. Кунта тупӑшакан ачасем футбола выляма ятарласа вӗренмен, ҫавӑнпа та вӗсене ҫак спорт тӗсӗ ҫӗнӗ ҫул уҫма та пулӑшать. Ҫӗнӗ Шупашкар тӑрӑхӗнчи вӑйӑра хуҫасемех ҫак хула спортсменӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Кунпа ҫеҫ ӑмӑрту вӗҫленмест-ха. Чӑваш Ен чемпионӗ пулас тесен арҫын ачасен ытти тӑрӑхра мала тухнӑ ушкӑнсемпе вылямалла пулӗ. Пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Чи вӑйлисем те тӳсӗмлисем ҫӗнтерччӗр. Кану тапхӑрне усӑллӑ ирттерме кӗнекепе туслӑ пулни те пулӑшать. Данил, пӗр уйӑхра миҫе кӗнеке вуласа ӗлкӗртӗн-ха? Хальлӗхе виҫҫӗ. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, эпир те сире ҫу вӑхӑтӗнче кӗнеке ытларах вулама сӗнетпӗр. Ҫавӑнпах ҫуллахи вулав маршручӗ акцие хутшӑнма йыхравлатпӑр. Ҫулла пирӗн ача-пӑчан пушӑ вӑхӑт нумай, ӑна усӑллӑ ирттерме пӗлмелле, туссем. Шанатпӑр, вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленчӗ-ха тесе эсир кӗнекесене таҫта аякка пӑрахман пулӗ-ха. Ҫу кунӗсенче тус-пӗлӗшпе пӗрле ӑмӑртса кӗнеке вулама кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа та республикӑри ачасемпе ҫамрӑксем вулавҫӑ пирӗн валли ҫуллахи вулав маршручӗ ятлӑ акци йӗркеленӗ. Унта регионти кирек хӑш ял-хулара пурӑнакан ача та хутшӑнма пултарать. Мероприятине хутшӑнма питӗ ҫӑмӑл. Ачасен библиотекарьсем хатӗрленӗ кӗнеке списокӗнчи 20 кӗнекерен кая мар вуламалла. Списокра вырӑс, ют ҫӗршыв авторӗсен 200 ытла кӗнеке кӗртнӗ. Ҫак акцие 16 ҫул 16 ҫул тултарман ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Вуламалли кӗнеке списокне пирӗн библиотека сайтӗнче тупса вулама пулать. Вӑл «Ҫуллахи вулав» ятлӑ баннерта вырнаҫнӑ. Кӗнеке вуланӑ май ачасен вулав дневникне ертсе пымалла. Ӑна авӑн уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен халӗ экран ҫинче кӑтартакан адреспа илсе ҫитермелле. Районсенче пурӑнакан ачасем хӑйсен тӑрӑхӗнчи вулавӑша ҫитсе палӑртнӑ списокри кӗнекесене тупма пултараҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне акцие хутшӑнакансен килӗшнӗ пӗр кӗнеке ҫинчен видеоролик хатӗрлесе социаллӑ тетеле лартмалла. Ӑна «Маршруты летнего чтения», «Читательская компания», «Летнее чтение в Чувашии» хэштегсемпе палӑртмалла. Акцие хастар хутшӑнакансем сумлӑ парнесене тивӗҫӗҫ. Ҫавӑнпа халех алла кӗнеке тытма васкӑр, туссем! Кӗнеке вулакан пурнӑҫран юлмасть. Кӗнеке вулакан чунпа пуян пулать. Ҫакна асра тытӑр туссем. Шел те, паянлӑха сирӗнпе сыв пулашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, сирӗн интереслӗ хыпар пулсан систерӗр. Эпир ҫырусемпе шӑнкӑравсене яланах хавас. Ҫу кунӗсене усӑллӑ ирттерӗр. Канӑр, кулӑр, хушӑран пӗр-пӗр задача шутлама е кӗнеке вулама та ан манӑр. Асӑрхануллӑ пулӑр, аслисене итлӗр. Эпир сирӗнпе кану тапхӑрӗ хыҫҫӑн авӑн уйӑхӗнче татах та тӗл пулӑпӑр. Ҫавӑнпа та ан тунсӑхлӑр. Паянлӑха эпир Мария Адюковӑпа Даниил Патшин сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!